Hola a todos amigos, estamos juntos de nuevo. Como pueden ver, hoy hace buen clima. Hoy quiero preparar para ustedes y para nosotros un borscht ucraniano. Como hoy los niños no están en casa, yo misma voy a encender la estufa. ¿Tenemos buen tiro en la estufa? Doco está con nosotros. Fue a recolectar ajo silvestre. Mientras no termine la temporada del ajo silvestre, él va allá todos los días. Cómo me gusta este olor a fogata. En la mañana dan ganas de preparar algo rico afuera. Ahora vamos a poner la olla con la carne para que se cocine. Aquí tengo la carne, es res, costillitas, ya la corté, la puse en el refrigerador, en el congelador, o sea, aquí está, ya la lavé y la limpié toda. La carne de res que tengo es joven. Y agregamos agua. Y voy a agregar un poco de sal para que la espuma suba bien. Voy a salar completamente y tapamos con la tapa. Vamos a quitar la espuma. Decidí que no nos basta con una sola estufa, así que decidí tomar este segundo asador porque necesitamos asar también las verduras, así que aquí lo voy a encender. Como pueden ver, nuestro asador está sin patas, lo rompimos. Bien, ahora vamos a empezar con las verduras. Vamos a pelar las verduras. Primero vamos a pelar las papas. Continuará betabel, 4 piezas medianas. No se imaginan el aroma que hay cerca de la estufa. Se está cocinando la carne, el humo, el aire fresco. El pimiento morrón que tengo aquí está congelado. El pimiento fresco lo corté y lo puse en el congelador. Yo siempre hago eso para el invierno. Siempre corto las verduras y las pongo en el congelador para tener verduras a la mano en cualquier momento durante el invierno.
También tenía betabel en el congelador, pero ya se me terminó. El que estaba en el congelador ya se acabó. Yo lo compré todo en el mercado y ahora vamos a pelar la cebolla. Miren qué neblina hay aquí. A veces desaparece, a veces aparece. El clima cambia varias veces al día. Cuando empiezo a limpiar el repollo, de inmediato me acuerdo de los rollos de col. Me gustan mucho. Ya limpiamos el repollo. Lavamos las verduras y empezamos a picarlas. La pared ya se está levantando. Hay una desventaja en la fogata, que te arden los ojos. Eso es una desventaja. Continuará. Vamos a cortar en tiritas así. Ahora necesitamos freír la betabel. Para eso tengo esta rejilla. Es muy pesada. ¿La recuerdan? Aquí está nuestra gata también, calentándose junto a la estufa del pueblo. Ponemos la betabel en la sartén. Dejaremos esta cantidad. ¿Y por qué dejamos esto? Más adelante lo sabrán. La betabel que dejamos. La vamos a pasar a otra olla. Y le agregamos aproximadamente 1,5 vasos de agua y la dejamos hasta que hierva. No hay que hervirla bajo ninguna circunstancia. Cuando empiece a hervir, la dejamos y luego tomamos. Vamos a cortar en cubitos. ¿Qué aroma tenemos aquí? La carne se está friendo, la betabel se está asando y el humo, de verdad, no se los puedo describir. Se está asando la betabel. Ahora la cebolla irá con huevo y luego le agregaremos la zanahoria. Rallamos la zanahoria.
¿Qué sofrito tenemos? Ustedes mismos lo ven. Eso no se puede transmitir. Y ahora se puede agregar pasta de tomate a nuestro sofrito. Y una cucharadita de vinagre de manzana. A nuestra remolacha le agregamos sal. ¿Escuchan? Ay, una cucharada de azúcar. Amigos, ahora vamos a picar las papas y la col. Vamos a cortar las papas en cubitos así. Listo, terminamos con las papas, ahora vamos con la col. Yo tengo un cuchillo así. Lo vamos a vaciar en un plato. Lo que más me gusta de todo. ¿Es esto repollo? Esto será suficiente para nosotros. Y esta mitad de cebolla la agregaremos a la col fresca. La cortaremos en medias lunas para que nuestro borscht tenga un sabor fresco. Buen día, queridas hermanas y hermanos del pueblo. Nos estamos preparando para el almuerzo. Tenemos una muy buena invitada, Heidi, que nos está preparando más comida para el almuerzo. Vamos a almorzar juntos. Les deseo buena salud y éxito a todos, a todos, a todos. En resumen, que no haya guerra, que vivamos en armonía. Les deseo lo mejor a todos. La verdad, yo era estricta, pero me enfermé de Parkinson. La primera vez que escuché sobre eso fue tan doloroso, el Parkinson. No trabajas, no vas a ningún lado, es aburrido. No le deseo esta salud ni a mi peor enemigo. Es hora de agregar las papas. Diez minutos, dejamos que las papas hiervan, se cocinen durante 10 minutos y agregamos la hoja de laurel.
Las papas ya se cocinaron, ahora vamos a agregar el repollo junto con la cebolla. Y ahora agrego un poco de pimiento morrón, como les dije yo tengo congelado, un poco de esto es suficiente. Y lo dejamos por 10 minutos más para que el repollo se cocine bien. Vamos a pelar para nuestro borscht, vamos a pelar 4 o 5 dientes de ajo. Esto lo vamos a agregar al final. Y ahora vamos a agregar nuestro sofrito. Primero agregamos la cebolla con la zanahoria. Y la betabel. Y la dejamos por 5 minutos más que hiervan juntas. Ahora voy a picar el ajo en cubitos pequeños y vamos a agregar el ajo y las hierbas, el perejil. ¿Qué tipos de borscht tenemos? Apetitoso. Agregamos el jugo de betabel que cocinamos. Nuestro borscht ya está listo. Ella lo deja reposar 15 minutos más para que el sabor sea mejor. Y si me preguntas a mí, me gusta el borscht al segundo día. Vayan a comer. El almuerzo está listo. Bawa ebula lala mi firemi. Bueno, yo Llegué a tiempo, llegué a la ciudad. Llegué justo a la hora del almuerzo. Sí, traté de llegar. Aceleré el coche para llegar a tiempo al almuerzo. Se ve apetitoso, delicioso y además aquí está la lava en tabla de luz. bueno, lo probamos.
Lo probaremos ahora. Inténtalo. Se ve muy apetitoso. ¿Yo? Prefiero comer tortilla que pan. Más sabroso. Borscht delicioso. Muy... Delicioso. Bueno, como en la imagen. El borscht me salió muy delicioso. Como dijo el abuelo, dijo, puedes intentar cocinar, es fácil y sencillo. Amigos, si les gustó, denle like, suscríbanse al canal. Adiós a todos, hasta luego.